Magandang hapon, mga guys. Siya nga pala, shout out kita dida, hain man kita dako mundo yana, mga guys. Adi kami ha kuan, Batac, nakalarga na kami Batac. Kay human an amon meeting, gindungan na la ako han akon boss kay siya an company nira an naghahatag ha akon project. Ngatanan nga mga machinery nira pag may-ada hira mga project, ako an hinahatag ha akon electrical wiring system. Asya ini nga amon ginkani, turnover kami didi ha Batac, Ilocos, sa Mariano Marcos State University. Han amon na project. Asya ini, biyahe na kami, biyahe Paway. Kay para makaiwas-iwas, shortcut-shortcut man gihapon, kaysa didi kami umagi. Asya ini, mga guys. Adi na la kami mamimili hin pagkaon ha kuan dalan kay ako, kumaon na ako didto kanina alas 11 kay na akon kuan, boss, akon naghahatag ha akon project, waray pa da kumaon ini kay full time hiya didto, pag-turnover han ira mga machinery, ira pang lab test machine nga gamit han mga estudyante. Asya ini, mga guys, nga adi na kami ha, makaon kami ha dalan kay waray pa kaon ini. Ano, kuan na la, didto na la kami ha kuan, ha Candon, ha Severino's Eat All You Can Restaurant. Kay patakas didto, pwede didto, mga guys, kay patardang kan, bisan sura na imo kaunon. Di ka alkanse kay 299 pesos per head. Asya ini, mga guys, bawion mo na sa sura na la. Asya na, di ka lugi sa 299. Bisan makalima ka ka kuan, balik ngadto pang kaon, puro sura la. Di, para di ka alkanse sa ano kuan, pero di ka makakuan, di ka makakakaon hin 300 pesos kay bubusog ka man dayon. Asya ini, mga guys. Tulak na kay pa-Manila. Malarga kami didto ha Batac alas 12:45. Kay sigurado ha Candon, pag-abot Candon namon hini, mga alas 2. Kay Vigan, Candon. Asya ito, didto kami makuan. Candon na kay maadto ito nga lugar nga Eat All You Can na inagihan namon didto. Guys, siya, habang nasa biyahe kami, kay bisan mahingaturog ako, nakuha na la ako ng video, mga guys, para may-ada ma-upload akon channel, sa akon YouTube channel, mga sangkay. Kay makuri man para pagsawkan, bahin pang after year, pagsawkan man. Yana, adi na kami Vigan Bridge. Yana, adto na kami niyan hini ha Candon, mga guys. Kay siya, adi na kami ha Vigan. Mga kasangkayan. Ay, siya, guol gud man, ulog biyahe, mga sangkay, kay kagab-i, alas 8 ako marga ha kuan, via Partas, Pasay. Umabot ako kanina, alas 5. Balik dayon la it Manila, kay turnover man la adto. Waray kay nga turog, asya nga piraw-piraw ako kay ako nasakyan nga bus, via Pacudpod. Bangin ako maglahos didi, di ako makalusad han Batac. Harayo akon babalikan kon hingadto ako Pagudpud, mga kasangkayan. Asya ini nga, dinhi na kami sa kuan. Maupay kay nagpaid ina akon kuan, company han naghahatag ha akon, ginpadungan ako, nasiring an presidente nira, igdungan na hi GMM para makakuan hiya pamasahe. Kay kanugon man gihapon, kay ada ka man. Dungan na la, maupay nga dako nga pulos kay libre pa pagkaon ini, basta akon mga upod ini. Asya ko mahira na pagkaon. Sangkay. Asya ini, di na kami Candon. Candon na kami, mga guys. Ma-stop over kami hini, mga guys. Ay, siya nga pala, mga guys, human na kami kumaon. Waray ak makasukuhan ko, makarawod man mag-video-video ako didto. Bangin no, bagtakon ak didto nga di mo kong luwag. Bagtakon akon luwag hini, mga guys, didto, pinang-video ka didto nga damo nangangaon, diri la ikaw, damo na nanandok didto kay masuro, makusog ina restaurant. Madamo. Ay, Mga ano nga, kuan, alas 2. Alas 2:15 na an kulop, mga sangkay. Damo la gihapon nangangaon kay asya ito kay adi la gud man hira kaon para satisfied hira pagkaon sa kanilang 299 per head. Ayaw la pag-leftover, kay mag-leftover ka ngani, doble an babayaran. Asay pa ako kay libre kay ako, boss. Sus, busog ako kay kumuha ako ginayaw nga, nakakita ako ginayaw kun ha Samar. Ginayaw akon ginkuha nga luto, ngan lechon, ngan kaldereta, ngan kare-kare. Karasa han kuan, karasa han, ano nga, alamang ngan hipon nga ginamos nga ginsanlag. Akon bungyod, nakaduha ka balik ya, puro surala. Kaya nga pala, mga guys, adi na kami ha Metro Manila Skyway. Alas 7:30 na, mga guys, han gabi. Asya ini, adi na, kaya akon kuan, akon anak, sige na han chat kun hain na ako, kay iya ako tatapuon. Upay na akon anak kay diri nagpapabay-an, hatid sundo ako. Kun di na ako makuan, nalusa, di na ako masakay, dudulong ako niya ngadto. Kay asya, yana, Bicutan exit kami, Skyway. Adto yana hiya, makadto ha Bicutan liwat, didto ako niya kuan, kay via C6 man di nga akon boss. Cainta man hiya, kay asya nag-Skyway, Bicutan exit, tapos C6 hiya. Ako naman, malusad na ako ha Bicutan. Asya an akon anak, adto, makadto na hiya. Naghuhulat la adto han chat. Kun apikin na ako, mga 10 minutes, ma-chat na ako iya. Nga amo ngan hini. Para pag, ano namon Bicutan, adto na hiya dayon. Asya ini, mga guys. Alas 8 na ng gab-i, mga guys. Apiki na kami ha kuan, ha Bicutan. Adi na kami didi ha kuan, Quezon Abs. Quezon Abs, mga guys. Ay, diri pa ini Quezon Abs. Basta, apiki na kami didi, mga guys. O, pwede kay walay traffic, mga guys. Kay asya didi man, kuan, maagi pirmi para bisan mahal an toll, an bayad, kay diri man traffic. Kay ubos ka ngani mag-agi kay traffic, mga guys. Kay asya damo didi pabor ko nini nga Skyway. Waray ka traffic-traffic. Sige na, chat na akon kuan, anak, hain ka na, papa? Pagsiring nga amo ngan hini, kun para malanat ko ikaw dayon, dida, di ka maghinulat ha akon, kun hain ka malusad. Ay, siring ko na, ha Bicutan ako malusad, kay ngadto ini Cainta akon boss nga ginsakya, akon kuan, company car nira, sakyan nakon ngadto hito ha Cainta an pag-uli, kay asya hiya nag-Skyway via, ano, exit ng Bicutan para waray traffic. Asya ini, mga guys. Adi pa kami ha kabahaan han Skyway, mga guys. Tikang Balintawak kami umintri. An diri pa naka-follow, mga sangkay, follow, follow naman. Ayaw pagbalbaga, ha. Follow button dida, mga sangkay, mga share, and subscribe. Asya ito, mga guys, mga sangkay, para pagpulsan man gihapon nakon ini after a year na akon pag-video-video, pag-upload-upload ha reels, upload sa YouTube. Pagsawkan man gihapon mga 10 years ago, pagpulsan ko na yung mga sangkay. Dahil ha iyo. Ay, kun diri niyo ako hin-follow-follow, follow button, ha, mga sangkay, diri ako makaka-kuan, madidiscover ni Boss Mita. Ay, siya ni Boss Mita, pag-asa ko, kay pirmi ako nagba-violation hin akon contempt. Kay danay ako nagko-contempt. May nasingit na nakahubad nga bata, di maaram han rules. Violation na liwat, nababan. Suspindi mo anay, tagduha ka Domingo, usa ka Domingo. Guys, Asya la ito, damo an bawal ko man, di man kita maaram, basta mga beginners nga creator, asya ito. Yana, adi na kami, mga SM Santa Mesa, mga guys, oh. Apiki na kami.